Ntawm no peb los saib peb cov niam txiv zej tsoom sawv daws na, nyob puag pem Xeev Khuam tuaj hlais ntoo yas na. Peb los saib lub neej nyob, tuaj nyob hlais ntoo yas ces nyob li no. Ntoo yas ntau kawg, yuav coj nej mus saib ib qho zuj zus hais tias ua li peb cov kwv tij sawv daws tuaj nyob nram teb ntoo hlais ntoo yas ho nyob tau lom zem thiab ho nyob tau kho siab npaum li cas. Ntawm no yog tuaj puag pem Xeev Khuam tuaj, tuaj txog ntawm teb no na, tab tom thauj pob kws tej coj tuaj pub qaib. Ti kawg thiab lawm, khiav raws tej kab ntoo yas thiab xwb. Nyob rau nram tej teb no sawv daws kuj tuaj hlais ntoo yas, ces lawv ho tuaj yug qaib pub qaib lauj, tau ob peb yam nyiaj na. Nyob rau cov hav teb ntoo yas no yug qaib vam kawg li, muaj muaj kab nyob rau cov nplooj lwg tej no mas vam qaib kawg li. Ntoo loj loj lawm hlais muaj txab kawg li na. Hlais ib hmo los yog hlais ib lwm tau yuav luag puv tais li no lawm. Tuaj nyob lub caij no yog lub caij ntuj los nag thiab mas kuj nyob tau txom nyem siab ntsws kawg li na. Kev khwv nyiaj nws kuj tsis yog ib qho yooj yim kiag li. Tuam tsam nag xauv npo tshav ntuj kub npaum cas los qhov no yog kev khwv nyiaj los yog yus lub qhov nyiaj tawm ces yuav tau ua. Cov no yog lawv nyob rau ib nyuag theem nram hav zog no lawm. Lawv kuj tuaj nyob tsim vaj kho tsev raws tej hav teb ntoo yas no. Los nag kawg li na. Ntawm no yog lawv qhov chaw haus dej, los yog hais tias toj dej los haus na, los puag pem kwj ha pem los. Tej no mas yeej yog teb ntoo yas nkaus xwb. Nyob tej no lawv kuj tuaj tu qaib tu npua thiab. Cov hnab no hnab ntim kua yas na. Peb Hmoob lub neej mas txawm nyob txog qhov twg los yeej tsim vaj kho tsev nyuag khoom ub khoom no mas pov pawg lug li nej pom no. Ntawm no yog cov suab puam tab tom npaj yuav ua tsev tso quav. Tuaj nyob puag nram teb ntoo no xwb yuav tau ua tsev tso quav lawm, hav teb ntoo yas xwb mas do do xwb tsam mus zaum tom tej ho muaj neeg pom thiab. Tuaj nyob li no hlais ntoo yas mus rau puag tim tej no na. Tuaj nyob hlais ntoo yas ntev niaj ntau xyoo, kuj ua rau sawv daws kuj kho vaj kho tsev zoo li no lawm, txhawm rau kom ntuj los nag los ho txhob ntub thiab. Coob kawg lawm puag tim no lawm. Tim tej hav ntoo no puav leej muaj neeg nyob tab sis peb mus xauj. Saib kho siab kawg lawm. Nej leej twg nyiam hlais yas thiab nyiam tuaj khwv nyiaj li peb tuaj lawm. Nyob rau saum no yog ob tug qaib dib qaib cuab. Es muab khi siab rau puag saum no na, xyov nce li cas mus pub thiab. Koj ntshai tsam raug aws yog koj tso siab luaj. Teb chaws no lawv twb tsis nyiam qaib dib. Yawg kuj yog tuaj nyob tau ntau yam hauj lwm kawg kiag li, hlais ntoo yas thiab tseem cab nyuj puag Xeev Khuam tuaj pub rau teb chaws Luam Phab Npas teb ntoo no thiab. Tuaj tu qaib tu npua. Theem no los rau theem thib ob pem toj zog no na. Tsis muaj nqeeb, yuav xeem kab xim coj los vov rau xwb. Nyob rau daim no xyoo no lawv kuj tsis tuaj hlais lawm na. Tej no mas hav ntoo li hav ntoo xwb lauj, mus ncig mas yog ntim dej ntim mov tib si mas thiaj mus ncig thoob, ntau kawg kiag li ntoo yas. Nyob rau cov ntoo yas no puav leej yog tib co kwv tij Hmoob sawv daws nyob rau puag sab Xeev Khuam lawv tuaj cog thiab tuaj ua nkaus xwb na. Qhov no rau pem tseem muaj ib tug txiv ntxawm nyob rau puag pem thiab, nws kuj tuaj nyob cog ntoo yas, tuaj tu qaib tu npua nyob rau pem thiab no, peb mam sib cog mus saib seb nws cov qaib cov npua ho coob npaum li cas thiab nws ho tuaj nyob li cas rau li cas lawm. Ntau kawg li na. Teb chaws no mas ua teb chaws ciag qis tab sis mas ho muaj qos tsov, tej tsob mas loj ntxhov nphoov no thiab xwb. Cov no yog cov txiv ntoo yas na, uas yog nws txi ces nws qhuav nws yeej poob nws los. Lub txiv yog lub no, txiv lawm nws yeej tawg nws poob nws los nws zoo no na. Poob pawg lug no xwb. Tam no tuaj txog kiag na, txog rau yawg qhov chaw yawg tuaj nyob ua xa nas, peb mam ho mus seb puas ntsib yawg li cas. Kaw tej tug las npua loj kawg no, ntuj los nag mas nkos kawg thiab. Tej ntoo yas ntau ntau ces tso tsis tau li na, yog yus xav tu ces tau tau no xwb. Lawv cov tuaj nyob nram tej teb ntoo yas no lawv yeej tso qaib tso npua ces tuaj nyob ces yaug aub li no, zov tub sab tej. Tuaj nyob ntev niaj ntau xyoo, tuaj cog txiv hmab txiv ntoo tej txi pawg lug li nej pom no. Cov no yog ib co txiv kab ntxwv loj, cov txiv maj phuv, peb hu maj phuv na, txi kawg li. Nyob tau ntev xyoo kawg li na. Kwj deg nrad tuaj lawm. Txi kawg, cov no mas qaub niab xwb lauj. Pom qab zib thiab. Cov no yog cov liab plawv los cov daj na? Koj yug me es thiab yog? Coob kawg, zoo nkauj kawg kiag. Lawv cov ntoo sab tim no lawv hlais thiab los? Poj ntoo no yog. Koj tseem hlais ntoo yas tau nyiaj los tseem xav tu qaib tu npua ntxiv thiab. Wb tuaj nrad kom no tseem nyob nrad tos seb koj puas yuav ob peb lus pob kws na. Ntawm no yog lub tsev uas kaw npem es. Cas qhov niag no yog nws pob nws los? Ntoo yas thiab tu tsiaj tu txhuv no peb mam sib cog nqis rov qab mus saib tseem tshuav ntau ntau cov no, cov tuaj nyob hlais ntoo yas no. Saib no, no yog ib lub tsev lawv tuaj nyob hlais ntoo thiab. Qhov chaw no yog qhov chaw sov sov ces hlais ntoo los tau los nyob, los nag kawg nkaus li. Tuaj nyob tej tsev me me li no ua ntej los rau nrad. No los los nag, sawv daws tuaj sib tham poj xoo thiab, ho tuaj yuav pob kws pub qaib. Coob kawg li. Lub caij no sawv daws hlais ntoo yas thiab ces thaum tsaus ntuj 11 moos rau rov yav mas nej tuaj tsis ntsib neeg na. Thaum 10 moos, 7 8 moos nruab hnub no nej tuaj ces sawv daws hlais yas tso tseg ces sau kua yas los ces sawv daws tuaj nyob tsheej pawg li no tham pem lauj, tuaj sib tham ua si lauj. Ntxhav kawg li thiab lauj, teb ntoo yas kuj tsis yog tias tiaj tiaj thiaj cog tau thiab xwb, ntxhav no los yeej cog tau tib si. Peb los saib na, lub tsev no yog ib lub ua rau qhov chaw ntxhav kawg li. Maj mam xov pem nqis hav los rau nram no, nyob raws qhov av xwb na. Lawv kuj muaj zoo tswv yim kawg li, tseem ntxhab no los lawv yeej ua tau tsev nyob ib yam nkaus. Nyob kiag ti nkwb nkaus rau tej hav ntoo li no xwb. Ntxhab thiab nyob tau loom txom kawg li, khawb tej no tsuas tau nyuag qhov rau dig ntawm qhov rooj, ncig mus los ces yeej lam ua tsev nyob li lawm. Yog nyob rau ntawm lub ntxhab ntxhab no lawv tseem mus hlais ntoo los yog mus hauj lwm na tsis pom neeg li lawm.